Хуссар Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик та бабӕрӕг кодта социалон объектты арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Бабӕрӕг кодта, Зауы цы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар аразынц, уый. Йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кодта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ, спайда кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ӕй ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик ӕркаст республикӕйы социалон бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ. Фыццаджыдӕр премьер йе ргом раздӕхта Зауы поселочы цы ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар аразынц, уымӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы уыдзӕн 18 фатеры. Ныртӕккӕ кусджытӕ аразынц фӕстаг уӕладзыг. Уымӕй уӕлдай ма бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕ кӕнынмӕ дӕр. Фыццӕгӕм уӕладзыгы ауагътой газы хӕтӕлтӕ. Арӕзтадон куыстуаты прораб Остъаты Инал куыд радзырдта, афтӕмӕй цалдӕр боны фӕстӕ бӕстыхаймӕ бауадздзысты электрон тых ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр. Арӕзтадон объекты куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Дӕсӕм августмӕ фӕнд кӕнынц хӕдзары ӕддаг бакастмӕ зилын райдайын. Пухаты Ерик ма федта Зауы цы спортивон зал аразынц, уый дӕр. Объект фӕзынд районы администрацийы хъӕппӕрисӕй. Первый этаж ничи высокотко конченке, перегородка култаваренч, подвал электрикома кусер райдая. Уже има договоренности, хосестер бошома марадя уже абон. Ничто не мешает вам работать уже подвалы дерме, первый этаж дерме. Мы уже электрика дерме, сантехника дерме можем. По твою ответственность. Кушите дерфа филдерке, феле тем дерфа. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Къуайсайы сӕйраг уынгтӕ. Ныртӕккӕ уыдон цалцӕг кӕнынц сӕрмагонд инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй кусджытӕ Хетӕгкаты фырты номыл уынджы къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлдысты. Проектмӕ гӕсгӕ зӕххы бын цы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон сног кӕнынмӕ нӕ хъавыдысты. Фӕлӕ аивгӕнӕн куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд хӕтӕлтӕ аскъуыдысты. Уымӕ гӕсгӕ асфальты уӕлцъар сӕвӕрӕн нал уыд. Пухаты Ерик бабар кодта, цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цӕуой фӕткмӕ гӕсгӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ ма хсайа. Специалон коммуникация хаджиуы 56 года, 64 Нахи тыхтӕй Уымӕ проект техзадани куы дӕттой, захӕмет никуы федтон. Нӕ, вали асфальт кӕмӕ техзадани чи дӕттой? Сымахмӕ чи чи Администрация нам давала тогда техзадание. Тогда был вопрос поставлен таким образом, что если мы делаем улицы, то надо желательно коммуникации тоже заменить. Было сказано нам, что техзадание дам рот, проект, потому что потому что Сейчас, когда они вскрыли уже, вскрывают, ну, уже робораги, когда... Пухаты Ерик ма федта Вежуры хъӕуы донцъирӕны арӕзтад. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй разыйӕ баззад. Балцы кӕронбӕттӕны премьер республикӕйы арӕзтады министрӕн бабар кодта, цӕмӕй арӕзтадон объекттӕм йӕ хъус дара, ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕст кӕной пъланмӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у сӕ хӕрзхъӕддзинад. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.